Tere õhtust, 19. aprilli Tallinna uudised alustavad. Linnatänavaid pestakse ja loodetavasti kaob tolm linnapildist üsna pea. Sotsiaaltöötajad vajavad nõustamist, et nad läbi ei põleks. Inimesed on pikkadest piirangutest väsinud ja lähevad närviga vaiksete naaberkorterist tulevate helide peale. Kohe kõigest lähemalt. Et pöörata tähelepanu Tallinna 30. heakorra kuule korraldas Lindana suurejoonelise linnatänavate pesuaktsiooni. Ma usun, et inimestel on parem hingata, kui seda tolmu ikkagi siin tänavatel vähem. Mupo saab üha enam kaebusi naabrite kohta. Piirangud ja liikumispuudus ajavad kaebama isegi tühiste helide peale. Eile oli selline kõne, et ühele naabrile ei meeldi, et ülemisel naabril koer öösel jalutab kodus. Lasnamäe muuseum alustab loengusarja linnaosa ajaloost. Lasnamäel ei ole ainult paneelmajade piirkond, seal leidub midagi põnevat igast ajastust. Kui natukenegi üritada otsida, siis igal pool on mingid ajaloolised kihte eelmistest perioodidest, olgu siis sõdadevahelisest Eestist või tsaariaajast või veel varasemastki ajast. Esmane kevadpuhastus on tehtud hinnanguliselt 80% Tallinna peatänavatel. Kevadpuhastus hõlmab talviste puistematerjalide ja muu prahi koristust ning survepesud teedel ja ühistransportide peatuses. Täna alustati ka tänavate pesemisega. Kui me räägime kevadisest suurpuhastusest, siis me tavaliselt mõtleme oma kodu koristamise peale, kuid võib ka läheneda palju laiemalt. Näiteks minna nende meestega linna peale koristama. Öelge mulle, mis on kõige keerulisem linnapuhastamise juures? Люди машины стоят, мешают немножко, а так ничего сложного нету, моем, справляемся в принципе. Из года в год делаем чистый город, так что все нормально, все будет чисто. Kaoksel kinnitab, et keerulist pole midagi, vaid hooletud autojuhid jäävad vahel jalgu. Kui palju teie tööd segavad igapäevaselt autojuhid? Natuke ikka segavad. Mis see tähendab täpsemalt? Kas eriti need, kes tee järjest parkivad? Et parkimise probleem on, sõitmisega probleemi ei ole. Tallinna 30. heakorra kuule pööraski tähelepanu tänane linna tänavate pesupäev, mis oli avalöögiks suuremahulisele kevadisele tänavapesule. Teeme siin kesklinnas täna mõned tiirud ja siis läheme juba teistele tänavatele. Järgmine suurem aktsioon puhastuse kohta on siis 15. mail, siis on see viimane kevad veega puhastus, nii öelda, noh, see on sümboolne. Tallinna päeval teeme siis hommikul veel linnatänavad korra puhtaks ja siis me läheme suvisele graafikule vastavalt vajadusele. Kui on tolmu ja kuivad ilmad, siis me peseme tänavaid veega. Kui sajab vihma, siis me seda ei tee. Nii et ma usun, et inimestel on parem hingata, kui seda tolmu ikkagi siin tänavatel vähem. Järgmiseks keskendutakse käsitsi tehtavatele koristustöödele neis kohtades, kus puhastustehnikaga ligi ei pääse, näiteks valgusfooride ümbrustes ja ülekäiguradadel. Tallinn toetab oma sotsiaaltöötajaid nõustamisprotsessi ehk supervisiooniga. Ennetav tugi aitab vältida töötajate endi läbipõlemist pärast kurnavat aastat. Tööd on selle aastal olnud kordades rohkem ning seeläbi on ka sotsiaaltöötajate stressitase olnud tuntavalt kõrgem. Tallinna 160 koduteenuse hooldustöötaja kätes on üle 1000 abivaja ja igapäevane toimetulek. Keerulised ajad ja pidev hirm haigestumise ees on aga viinud olukorrani, kus töötajale endil oleks abivaja. Eesmärkiks ongi siis leida lahendused probleemidele, et kuidas minna edasi ja kuidas siis olla tasakaalus ja teha oma tööd hästi, et olla laetud, sest see töö iseenesest on väga raske, mida nad teevad. Mul on tõesti sügav austus ja kummardus nende vastu. See töö on intensiivne, sa pead igapäevaselt tegelema klientidega ja nende probleemide lahendamisega. Ehk siis sa oled kogu aeg probleemide keskel, aga inimestel on ka enda eraelu, et kuidas siis olla ise piisavalt hoidetud ja hoida enda tass täis. Just selleks, et ka töötajate vaimset tervist hoida, ongi linn sel aastal toetamas koduteenuste hooldustöötajaid ning sotsiaal- ja lastekaitsetöötajaid supervisiooni ehk nõustamisega. Supervisioon on selline professionaalne abi inimestele, kes töötavad mingisuguses stressirohkes keskkonnas. Näiteks pakutakse supervisiooni tervishoiutöötajatele, koolitöötajatele, psühholoogidele. Linna poolt makstakse kinni supervisiooni linnaosade sotsiaaltöötajatele ja lastekaitse töötajatele alates veebruarist. Ja nüüd oleme saanud reservfondist ka 17 000 eurot, et korraldada supervisiooniga koduhooldustöötajatele. Nõustamine on vabatahtlik, kuid superviisorid soovitavad läbipõlemise märke mitte alahinnata. Paljud hooldustöötajad on eesliini stressirohketes tingimustes hakanud mõtlema tööst loobumisele. Selliste mõtete puhul tasuks kindlasti nõustamisteenust kaaluda.
Ma olen ka ise kogenud läbipõlemist ja olen sellest välja tulnud. Mina toona ei osanud küsida abi ja ma tegelikult kukkusin päris sügavale ja see väljatulek võttis päris pikalt aega. Et kui on need esimesed läbipõlemise ilmingud, et siis ma kindlasti soovitan pöörduda spetsialisti poole, et on see siis psühholoog, on see siis superviisor ja hakata sellega koheselt tegelema, et kahjuks need asjad ei möödu iseenesest. Tänaseks on kaardistatud 73 koduteenuste hooldustöötajat ning ligi 70 sotsiaal- ja lastekaitsetöötajat, kes supervisiooni vajavad ja saavad. Salme kultuurikeskuse fassaadil avatakse tänasest hüpiknäitus Werner Puhmi fotodest. Pealkiri Eesti teater läbi Werner Puhmi objektiivi viitab, kes on piltidel jäädvustatud. Werner Puhm elas oma elu esimesed 16 aastat Kalamajas Kõie tänaval. Seal tekis tal 11 aastasena esmakordselt huvi fotograafia vastu. Eesti rahvas on teatrilembeline. 2019. aastal käidi etendusi vaatamas enam kui 1,2 miljonit korda. Paraku on viirus sellele hetkel tõkkeks. Nüüd on armastatud näitlejaid võimalik õhtu pimedas Salme kultuurikeskuse samba ekraanil näha. Peaaegu 1,5 aastat väldanud elu viiruse ja piirangutega avaldub ka inimeste käitumises ja närvilisuses. Kui varem said mupo töötajad harva kõnesid tühjast tähjast või lihtsalt sõimu, siis nüüd on kõned muutunud ägedateks sõnalahinguteks. Я вас хочу, я хочу, чтобы вы обратили на меня внимание. Не надо меня перебивать, понятно? Я говорю, потом вы говорите, нет, потом наоборот. Нет, говорю я, куда вам написать. Я говорю, потом вы говорите, потом наоборот. See on üks tüüpilistest viimasel ajal mupole tehtud kõnedest. Sagenenud on muuseas ka naabrite peale kaebamised. Mõnikord võivad naabrite vahelised tülid minna ka hale naljakaks. Üks naisterahvas, kes mupose helistas ja samal ajal muidugi naabrile märku andis, kurtis, et öösel vaatab tema naaber telekat väga valju häälega. Ja kuna ta kolistas vastu radikat ja lage, siis hakkasid teised naabrid omakorda mupose helistama, et see naine ei lase neil magada. Ühele naabrile ei meeldi näiteks, et teine naaber teeb remonti. Eile oli selline kõne, et ühele naabrile ei meeldi, et ülemisel naabril koer öösel jalutab kodus. Ja kui küsimusele, et kas koer rikub öörahu näiteks, haugub või mingi muul moel nagu rikub seda öörahu. See tema ütles, ei ole, ta lihtsalt jalutab see koer tal peal. Naabreid on häirinud rõdul suitsetamine, väikelapse jooksmine, hüppamine või nutmine, samuti on pidutsemist tülikaks peetud. Nagu on väsinud sellest olukorrast, et kahjuks ajastu on sellene, et peab arvestama teatud piirangudega, et mis meil on. Aga loodame, et meie riigi mehed ja naised teavad, mida nad teevad ja siis, et varsti olukord pareneb ja saame tagasi normaalsele elule. Потому хочется гулять, двигаться, а так сидеть дома это очень сложно, особенно детям. Haabersti munitsipaalpolitseinikud käisid enda pingete maandamiseks läinud nädalal Astangul prügi korjamas. Seepärast on neil ka soovitus omast käest võtta. Minge välja, jalutage, viige prügi välja. Minge näiteks olge oma koeraga väljas, jalutage, et siis see värsk õhk võib-olla rahustab teid. Lasnamäe muuseum alustab veebiloengute sarja Tallinna suurim linnaosa Lasnamäe ajaloost. Tasuta Eesti venekeelsete loengute käigus tutvustatakse Lasnamäe erinevaid perioode ja tahke. Esimene veebiloeng toimub juba homme. Lasnamäe ei ole kaugeltki mitte ainult 70-ndatel ehitatud paneelmajad, nagu paljud arvavad. Tegelikult on siin kandis väga palju ajaloolisi kihistusi. Lasnamäe ajalooga on alates homsest võimalik tutvuda virtuaalse Lasnamäe muuseumi veebiloengutel. Muuseumi algataja ja loengute läbiviija Ivan ütleb, et inimestel on linnaosa kohta palju eelarvamusi, mida võiks muuseumi töö kaudu kummutada. Ühest küllest inimestel tekiks mingi parem side enda kodukandiga ja teiseks, et me saaks natuke kummitada stereotüübe, mis Lasnamäe ümber käivad. Et see on selline kole paneelmajade linnaosa, aga tegelikult esiteks paneelmajad pole juba nii koled, et teiseks nende vahel on üks jagu põnevad ja on, kui natukenegi üritada otsida, siis igal pool on mingid ajaloolised kihte eelmistest perioodidest. Lasnamäe vanem kihistus on nähtav tänagi. Näiteks Valge tänava majakas on pärit saariajast ning uskumatul kombel töötab praegugi. Majaka ümber oli aga kunagi terve linnak. Siia tsaari ajal 19. sajandi alguses rajati sõjaväe linnak, mis pidi mahutama mitu tuhat sõdurid, aga
linnaga ise väga kaua meie kliimas vastu ei pidanud, et need hooned hakkasid lagunema ja uusi asju siia väga ei rajatud. Terve elu Lasnamäel elanud Stanislav, kes teeb Lasnamäel ka giidituure, lausub, et inimesed avastavad ringkäiku tehes üllatuslikult, kui palju rohelust on tegelikult Lasnamäel. Eelarvus on selles, et Lasnamäel on selline koht, kus võib olla rohelisust on vähem, kus ei saa käia, ainult võib olla autoga läbi sõita Laagna kanali kaudu, ega siia jalutama küll keegi ei tuleks näiteks Piritalt või Koselt. Aga see ei ole niimoodi, sest asjad on muutunud päris kiiresti viimastel, ma ei tea, 50 aasta jooksul. Ja Lasnamäe on muutunud roheliseks ja selliseks sõbralikuks selleks, et siin jalutada ka lastega ja ise ka. Loengud Lasnamäe ajaloost hakkavad toimuma teisipäeviti ja neljapäeviti Lasnamäe linnaosavalitsuse Facebooki lehel. Esimene eestikeelne loeng toimub homme 20. aprillil kell 17.30. Päevased soojakraadid on juba kahekohalise numbriga, aga jopet veel ära panna ei tasu. Teisipäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm ning sooja on 9 kuni 11 kraadi. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Hommikupoolikul on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõuna on pilvisem ning sajab hoovihma. Sooja on 8 kuni 10 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Pärast lõunal pilvkatte tiheneb. Õhtupoole sajab hoovihma. Õhusooja on +11 kuni +13 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Tänan, et olite meiega ning kohtume taas juba homme õhtul kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!